Nawr te, dyma beth wedi bod yn aros am. Sawl person yn aros am y copiau Cymreig, y meirch, y ddo, ond dyma'r gystadleuaeth wy'n a diddordeb mawr yno, wrth gwrs, ar Prif Bencampwriaeth. Yr meirch a popeth arall yn dyfe yn yr adran by. Nag y Prif Bencampwriaeth yw hon, wrth gwrs, tu flaen i ni'n gweld y gaseg enillodd Bencampwriaeth y Byriw, hynny yw Milcroft Chiquita, Anton Carter. Mab i'r enwog John Carter yn dangos ar rhannu dad a hunan a'r gaseg anferth hyn wedi dala llygad y beirniad Gareth Price i fod y gorau o'r menwod y flwyddyn hyn. Caseg wag. Ni wedi gweld i'n neud yn dda o blaen yn dyn ni, ond mae fel se wedi tyfu mewn i hunan, mae di aeddfedu a mae'n edrych yn bictiwr. Mae'n disgwyl yn well blwyddyn hyn, mae rhaid gweud oedd ei mam, Milcroft Dahlia, wedi bod yn Prif Bencampwr yr adran B fyd. So gewn ni weld, ond dyma fe, dyma'r un i giro wedyn ni, Cadlan Valley Masterclass. Ni wedi gweld tipyn bach o fe yn ddiweddar yn ennill dosbarth y meirch a cael ei goroni y gorau o'r boes. Ie, felly Cadlan Valley Masterclass versus Milcroft Chiquita mewn ffordd, ac eto gallai'r gil wobr do mewn a cael y gil wobr fyd. Thistledown Arctic Cat, wrth gwrs, oedd yn East Bencampwr y gwrw de, ynddo fe, blwyddyn hyn. A fel wyt ti'n gweud beth, ie, falle bydd y well dan Mr Price y ddoi dyn na'r fenyw. Ie, neu falle y ddau benywaidd i gymeru ar ddau gwrywaidd. Richard Miller, ie, Henniath in the mood. Twmbarwmba. O, Twmbarwmba, mae'n mynd â fi, ie. So in the middle of the main ring, in front of the royal box, our Section B judge, Mr Gareth Price, having a final look... A dyma ni, mae yna densiwn yn canol y gylch wrth gweld beirniadu Prif Bencampwriaeth yr Merlod Cymreig. A dyma'r dyn sy'n goffod wneud y penderfyniad, Mr Gareth Price. Tipyn o ddewis fan hyn, tipyn o ddewis i atgofio Cadlan Valley Masterclass, y gorau o'r meirch neu'r ebolion y blwyddyn hyn. Ac yr cornel, y gogledd, y llun, dyn ni'n gweld y gasau gorau. Dran by ar y maes y flwyddyn hyn yn ei farnu, Milcroft Chiquita. Mae bedwar yn y cylch, wrth gwrs. Gall y ddoi East Bencampwr ddod i gystadlu yn erbyn os gall fod. Gobeithio na bydd e, ond gall fod Mr Price yn dewis y ddoi ddyn dros y ddoi fenyw. Mr Price yn cael tipyn bach o feddwl i wneud ei waith fan hyn. Le wyt ti'n meddwl mae'n mynd i fynd, Rob? Wy'n credu, wedyn ni'r march. Fi'n falch bod ti'n ôl, Helen, a Heledd achos fi mas o ma. Fi'n mynd i aplaio i ferniadu yma blwyddyn nesaf. Wyt ti wrth dy hynna nawr, ie, wir. Ti wedi cael ei iawn eto? Odw, fi wedi. Fi'n drwmlo'n smag iawn, mae'n rhaid gweud. Roberto. Ond un sydd wedi bod wrth i hynna'n heddi yw'r Bencampwr, y Prif Bencampwr, adran by y flwyddyn hyn. Steph Mansfield yn gwenu o glist i glist. March gorau, gwryw gorau yn Cadlan Valley Masterclass wedi gael ei goroni fel y gorau ar y maes. Ac wedyn ni bod yn heiddi fe fyd. Ti'n amlwg wedi dyblesio? Odw, mae gwen bach ar y wyneb i fyd. Ar y diwrnod mae rhaid bod yn deg i bobl. A mae'r poni bach hyn, mae yna batrwm da fe, mae fe'n Gymraeg,
A holl bwysig mae Steff wedi paratoi i ddod i'r cylch yn disgwyl fel pictiwr. Mae fe. Mae hi wedi gwneud ei gwaith yn ardderchog hefyd, yn ogystal â yr olwg o'r bryd ta beth. Odi wir. Wy'n gwybod bod y poni bachgen yn gwneud gwaith o dan gyfrwy. Ac wy'n siŵr wedyn bod Hayley Grota a teulu Cadlan Valley yn paratoi am y gwaith na. So, bod parch iddyn nhw. Nhw bydde wedi bod yn bwydo fe trwy'r flwyddyn. Mwyn gwybod pwy sy'n talu'r bils, cofia? Yna fi'n gwybod. A dyma ni, rhywun sy'n dilyn yr adran B yn gwybod yn iawn pan wy'n gweud brydfa coed coch, dyma beth oedd dechrau yr adran B a magu'r adran B, mae rhai yn gweud. Ond tlws coed coch sydd yn mynd i brif bencampwr yr adran B fel arfer. O ti'n sôn am Hayley Grota, ddim yn perthyn i Libby Grota? Odi, mam. A fi'n cofio Libby Grota mewn groten fach sawl blwyddyn yn ôl. Oedd hi'n brif bencampwr y maes blynydde yn ôl arno Sioe poni bach, poni hela. O'n i'n meddwl bod wedi cofio'r enw fe'n canu cloch. Ac wrth gwrs, mae rhaid atgofio fyd John Carter a Anton Carter yn is bencampwr ar gaseg anferth hyn Milcroft Chiquita. I mam wedi bod yn bencampwr o'r adran, is bencampwr heddi. Fe welwn ni ddi nôl to, wy'n siŵr. Ac oedd e'n meddwl tipyn iddo fe Anton a'i dad, John, ac Anton yn gwisgo het i dad. Odi, mae John, dad, mae fe rhyw 90 grwbeth erbyn nawr. Sori, John, mae'n flin da fi, ond dwi'n gweud y gwir. There we are then, in the section B ring, show your appreciation to the 2024 Section B champion. Wel, dyna chi bentwr o'r hos glymau a llon gyfarchiadau mawr iawn i Cadlan Valley Masterclass yn eiddo i Hayley Grota a pencampwr y Merlod Cymreig. Judge for the Shire section this morning for all her hard work. Since 9 a.m. this morning, she's been judging. Wel, mae yna barti yn digwydd lawr yma yn y prif gylch. Steph Mansfield, you've just gone overall Section B champion of the Royal Welsh Show. We've got Hayley and Libby here. Libby, of course, you rode him to be ridden champion yesterday. Hayley and your parents, you've bred him. It's such a big family affair. Hayley, can you describe what this feels like? I don't know, I'm lost for. I'm never normally lost for words, but I'm so proud of him. He's a beautiful pony. He's got a heart of gold. He's a little poser. As soon as Steph went in with him, I thought, look at him there, smiling away, and you? Enjoyed the atmosphere, obviously. And yeah. Libs, you've got the Supreme Championship coming up now. What are you hoping? I'm sure this pony's still got lots of energy. He seems to love this ring. Well, he's quite laid back normally, but today he's a bit more life in him, so he might have the energy, we'll see. And of course, Steph, you bought him as a foal, I remember. And I know this has been a big hope of yours to come and win at the Royal Welsh Show, and you've not only taken the ridden, you've also now taken the in-hand. I know you weren't even going to bring him in this morning. Because I thought he's done the ridden, it's a lot to mash, you know. There's not many, I don't think there's any ponies that can do the ridden and then come in and do the in-hand the next day. A true performance pony. Guys, enjoy the rest of the day. I'm sure there's going to be a bit more success to come. Various carts and carriages around the ring. Well worth coming back later and watching that magnificent